Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 15 Septanm. Nou demar bilten avek bann gran tit. Dan nou bilten nouvel tanto, travayer Labank Komersyal e Lotorite Park e Zarden, SPGA, in zwenn ansanm ozordi pour ranmas salte kot sours delo Kas dan Morne Blanc e la profite pour demann dimoun pour pa zet salte dan sa landrwa. Kanpanny Netway Lemonn in konmanse bomaten. Sa lannen i fer 25 an depi ki Sesel i selebre netwayaz lemonn. FPAC i dir ki bann travay ki IDC in fer okour bann lannen i bon e enportan. Touzour dan bilten, Konsey Enternasyonal bann Erport, ACI, in akredit Erport Sesel lo nivo 1, ki vedir ki aprezan Erport Sesel i ganny rekonnet lo nivo enternasyonal. Minister Ledikasyon avek sipor Nasyon Ini i organiz premye some lo ledikasyon lazenes avek bi permet bann zenn kontribye dan desizyon zot ledikasyon. Nou aprezan al lo bann detay sa bilten. En group travayer Labank Komersyal Sesel avek lasistans serten travayer Lotorite Park e Zarden, SPGA, in fer travay volonter kot sours delo Kas dan Morne Blanc ozordi. E la zot ti pe anmas bann salte ki dimoun i zete dan sa landrwa. Zot in profite pour demann dimoun pour pa zet salte dan sa landrwa ki osi en rezerv. Latas sa bann travayer pa'n enn ki'n fasil, anvi letan nyaze e landrwa i glise. Me sa pa'n anpes zot akonpli lobzektif zot misyon pour netway sa landrwa kot serten dimoun pe zet diferan kalite salte. Menm landrwa kot zot vin rod delo ki sorti dan sours Kas Dan pour zot bwar. Pa fer premye fwa ki travayer Labank Komersyal Sesel i fer bann travay volonter pour ede kit lanvironnman prop. Sa fwa si, en kenzenn travayer sa labank in zwenn ansanm avek travayer Lotorite Park e Zarden, SPGA, pour netway anba miray kot sours delo Kas Dan Morne Blanc. Stephanie Marie i zofisye ansarz marketing e relasyon piblik kot Labank Komersyal. E nou travay ansanm avek SPGA pour nou kapab ed zot dan zot demars pour kanpanny netway lanvironnman, bann diferan sit ki ganny idantifye. E ozordi nou'n vin netway Kas Dan, en landrwa kot bokou dimoun i vin ranpli zot boutey delo. Me selman ki nou remarke se bokou dimoun i litter, zot zet bokou salte lot kote semen. E nou, nou ti a kontan lans en lapel avek bann dimoun, olye zet zot salte dan lanvironnman, ti a pli meyer si zot zet zot salte dan en bin. Reprezantan Lotorite Park e Zarden, Ronnie Gabriel, i demann piblik pour pran zot responsabilite e aret zet salte dan sa landrwa e lezot landrwa osi. Get bann kalite salte ki zot in tire anba miray. Parmi bann salte, i parey ou pe war la, i batri loto, i annan plizyer ankor bann lezot salte ki reprezantan SPGA pou koz avek nou lo la. Sa i rezilta ki nou'n kapab dir nou'n achieve ozordi. I annan en bon pe boutey, dimoun i pran zot boutey, zot zete, boutey ki zot in vin avek. Akoz isi pa vann la, napa laboutik pour dir vann boutey. So, zot vini, dan plas pran zot boutey ki kekfwa in perse, al avek, ki zot fer, zot anvoy lot kote. So, sa pratik in ler pour nou arete. Konnen, in ler pour nou kapab et konsyan ki sa bann salte koumsa, i pa dekonpoze dan lanatir. I se en hazard pour lizye, e parey la nou dan en national park. Bann dimoun ki vin la, zis annou protez nou lanvironnman. Protez nou lanvironnman! E touzour an sa ki konsern salte, sa lannen i fer 25 an depi ki Sesel i selebre lasemenn netwayaz lemonn. Kanpanny Netway Lemonn in konmanse bomaten e pou kontinyen ziska le 30 Septanm. LWMA in lans sa semenn aktivite avek en lafwar resiklaz ki'n fer Camion Hall bomaten par Divizyon Ledikasyon Piblik e Kominote dan Departman Lanvironnman. Sez e latab, sak, dekorasyon lakaz e menm bizou. Tou sa bann prodwi in fer avek bann materyo resiklaz. Ti annan en gran varyete lo egzibisyon kot lafwar resiklaz pour montre lakantite keksoz ki kapab ganny fer avek bann vye materyo. Sa lafwar in ganny organize pour koensid avek kanpanny Netway Lemonn ki le 15 ziska le 30 Septanm. Lazans Zesyon Salte e Lanbelisman Zarden, LWMA, i annan en varyete aktivite organize pour sa semenn, enkli aktivite plant pye dibwa, bann aktivite netwayaz en pe partou lo Mahé, Praslin e La Digue, e zot pou osi ouver zarden piblik Roche Caiman. Nou pe selebre 25 an, i en gran lakonplisman pour Sesel. Bann aktivite i en pe similer, eksepte ki pou annan en tree planting activity lot semenn. E apre nou pou fer enn de bann lezot aktivite netwayaz osi dan sa kominote. Pandan wikenn le 22 a le 24, i enportan bann dimoun i servi bin byen, zot met zot salte byen dan bin. E apre petet si annan bann bulky waste sorti kot lakour sa, en. Plas li byen dan bann landrwa kot annan lespas ki nou dir mete. Pa zis met li an dezord ki apre i fann partou. Then apre pour bann lorganizasyon avek antite piblik, apre menm bann antite prive, i annan ki pe idantifye bann landrwa dan piblik ki nou ganny sort of lenformasyon pour dir zot i enportan anmas tou zot salte, met li byen e transport li kot landfill. Kot landfill pou annan bann skips available kot larantre, e sa i pou anmas tou salte dan plas pour zot mont dan landfill. So everything will be there at the entrance. Apre nou, nou fer en laranzman pour nou depoz dan landfill. Msye Emily in dir ki LWMA i kontinyelman fer fas avek bann sitiasyon kot dimoun i zet salte partou ki zot pa sipoze, e dan bann bin ki sipoze servi zis pour bann salte lakaz. I annan de trwa endividi dan bann diferan biznes ki pa pe azir onnet e pran zot responsabilite pour zot prop salte komersyal. Zot pe servi sa bann bin minisipal pour zot met zot bann salte. Nou pe war diferan kalite salte ki pa sipoze dan bin. Nou pe war restan manze, gro kantite restan manze. Nou pe war basically i annan en gran akimilasyon of bann meb, bann scrap metals, bann appliances, ki mon pe demande, be ki pe arive dan Sesel? Tou le semenn, nou pe war en gran akimilasyon salte. Nou pe war dimoun pe kontinyelman zet salte legalman dan lanvironnman. Me Seselwa i bezwen realize, se nou pei sa, en sel Sesel sa. So, lapropte i responsabilite tou dimoun. Konn servi nou bin, konn zer nou bann salte ki pe ganny prodwi, kot nou kapab redwir, nou redwir, kot nou kapab resikle, reservi, nou fer li. Pa akoz i annan en landfill ki nou pou dir, ok, nou kapab met kantite salte ki nou anvi. Nou dan en problenm kot landfill i pe deza plen. E si nou pe al dan sa laliny ki nou pe ale la, nou pe war nou pou dan en problenm vreman konplike. Sa lafwar resiklaz in fer pour sansibiliz manm piblik ki salte i en konsern dan pei e sak endividi i devret fer zot par pour redwir zot prodiksyon salte, enkli resikle. Pour landfill pe plen, i annan en bon pe problenm pour nou kapab manage nou salte. Nou le ki bann dimoun i war salte konman en fason ki nou kapab transform li dan en lot fason, ki nou kapab kree bann lezot lobze, e at the same time, fer bann dimoun trouve ki pour dir atraver salte, ou kapab ganny en benefis ladan, ou kapab ganny en sours finansyel si ou anvi, atraver reservi salte pour kree bann lezot lobze. Ti annan diferan kalite prodwi an egzibisyon ki kapab ganny servi dan lavi toulezour, enkli bann latab e sez ki'n fer avek lakord. Olye ki nou zet dan landfill, nou kapab reservi. Mon'n vin avek bann keksoz pour fer avek lakord, ki nou annan tuna boat, nou annan en faktori ton Sesel, ki nou napa mal problenm avek bann lakord ki pe tonm partou, partou. Dimoun i ava pase, i ava vwar pour dir, be nou ti kapab fer keksoz avek bann lakord ki bato i zete. Nou pa kapab annan sa mantalite zis zete, zet dan landfill. Kanpanny Netway Lemonn pou ale ziska le 30 Septanm. LWMA i ankouraz manm piblik pour pran lavantaz pour zet zot salte dan en fason ki byen e pour kontinyen servi bin parey i devret ganny servi. Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal in zwenn avek lakonpannyen IDC pour ganny en pli bon apersi bann travay, lenvestisman e plan sa lakonpannyen gouvernman. Sa i dan kad en seri vizit ek rankont ki sa komite pe fer avek bann lakonpannyen gouvernman. Sa komite i dir ki vreman apresye pour vwar bann ki IDC pe kontinyelman ogmant son kontribisyon anver lekonomi pei. Dan kad vizit e rankont ki Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal pe fer, ozordi sa komite in zwenn avek lakonpannyen IDC ki zer en pti pe plis ki 15 zil Sesel. Laba, IDC i fer plizyer aktivite ekonomik tel ki lagrikiltir, fek konmans laferm kanmaron, servis avyon, servis loperasyon pour detrwa lotel, e osi servis bato ki al partou dan bann zil Sesel. IDC in zisteman donn bann manm FPAC en apersi lo zot bann aktivite atraver en seri prezantasyon bomaten ki'n swiv avek sesyon kestyon. Parmi bann topik, in size lenvestisman ki IDC pe fer, sirtou dan bann biznes tel ki lagrikiltir. Chairman FPAC, Sebastien Pillay, i dir ki an gro sa komite i vwar ki IDC in kontinyen progrese okour bann lannen e pe kontribye dan lekonomi. Nou, nou krwar pour dir as long ki sa lenvestisman i al ver en konponan marse ki pa pe compete direkteman dan fason agresiv avek sekter prive, i devret ganny ankouraze. But at the same time, IDC i en konpannyen e i bezwen fer en sif dafer, alor si i envesti, i envesti. E konman FPAC, i pa nou rol pour nou annan en lopinyon lo la. Nou bi se fer sir pour dir ler i pe fer, i pe fer li avek lefe pour fer sir ki i asir rantabilite e viabilite sa proze. Seselwa li menm, i ganny value for money. Akoz IDC, se Seselwa ki son propriyeter. Touzour sa laspe lenvestisman, i annan bann proze lotel lo bann zil. Sirtou tou resaman in annan lanons pour en lotel lo zil Assomption. Tou laspe lenvestisman i devret fer nou konsernen, akoz tou sa bann laspe i anmenn en footprint lo en lenpak, swa lanvironnman, swa en lenpak finansyel, swa i pou anmenn en demann lo resours. As far as I know, IDC pa dan lotelri, i dan provide servis e utilities. E sa i lafason prensipal ki fer lamazorite son reveni. So, ou vin lo zil, ou konstri en lotel, IDC i donn ou elektrisite, i donn ou bann servis, e ou pey li pour sa servis. Dan en kote, i en bon zafer, akoz ou zil i pa zanmen vin pour sa dimoun ki annan sa lotel. But at the same time, i fer ki IDC prezan i kapab devlop li en konpetans divers dan ki fason i provide lenerzi. I kapab prezan al dan renewable energy, i kapab al servi fossil fuel, tousala i posib. Probableman konsern pou vin lo prosesis, prosedir ki sa bann diferan group i kapab vin lo zil. I devret toultan transparan, lepep i devret toultan konnen ki mannyer sa en konpannyen in gannyen, ki mannyer sa en konpannyen in gannyen, ki mannyer sa en konpannyen in gannyen. An se ki konsern IDC li menm, mon pa krwar nou devret annan tro bokou konsern lo lafason ki i fer son travay. Akoz in demontre over time ki i kapab fer sa travay, i kapab delivre lo sa travay, e pli enportan, i kapab fer en sif dafer ki kapab ogmante ofil letan. IDC i enn bann rar lakonpannyen ki'n fer byen pandan COVID-19. Sa gras a diversifikasyon dan son bann lenvestisman. Zisteman, sikse dan diversifikasyon i fer ki sa lakonpannyen in deklar en reveni plis ki 1.2 bilyon roupi okour son dernyen lannen finansyel. Sef Egzekitif IDC, Glenys Savy, i dir ki diversifikasyon i enportan pour sa lakonpannyen. Osi enn bann bi ki ti tre enportan pour nou ozordi zour, se pour eksplik FPAC sikse IDC i baze lo bann stratezi ki nou'n met an plas pandan plizyer lannen. E sa se en stratezi diversifikasyon. Akoz parey nou tou, i annan serten lannen touris i fer byen, i annan serten lannen i pa fer byen. Bann servis ki nou vann, i lye osi en pti pe avek sikse bann proze ki annan lo zil e tou sa. Donk nou'n demontre avek FPAC ki sa vole diversifikasyon, en pe dan konstriksyon, en pe dan service, providing services, bann operater lo zil, avyasyon, shipping, et cetera. Tousala i tre enportan pour gard lakonpannyen an bon eta. Airport Sesel in ganny rekonnet lo nivo enternasyonal, sa apre ki SCAA, ki zer loperasyon Airport Sesel, in ganny akredite lo nivo 1 avek Konsey Enternasyonal bann Airport, ACI. Sef Egzekitif SCAA, Gary Albert, i dir ki sa akreditasyon i montre travay e langazman ki kominote Airport Sesel i annan anver delivre servis pour kliyan. Konsey Enternasyonal bann Airport, ACI, i en antite ki reprezant tou bann airport atraver lemonn. I annan anviron 171 pei ki afilye avek ACI, i annan 712 manm e i kouver an tou 1925 airport. SCAA osi i en manm ACI e son Sef Egzekitif Gary Albert i dir ki zot benefisye bokou atraver diferan levennman e formasyon ki ACI i fer. ACI konman sa lorganizasyon ki annan lentere tou airport atraver lemonn. E osi, i annan bokou bann lezot stakeholders, bann partners ki konekte avek ACI. E i fer ki i fasilit tou bann airport, si ou bezwen en led, ouswa ou bezwen kek sipor, lekspertiz ki nou napa, ACI i la. Mon konnen pour bokou dimoun, zot konn ICAO. ICAO li, i sa lorganizasyon ki annan en regar lo safety avek sekirite. I fer sir ki tou bann airport i safe, i annan bann standar, annan lalwa, polisi ki pe ganny adopte pour promot safety avek sekirite. E sa i lo kote regilater. Me ACI li, i regard lo kote airport, lo kote kliyan, servis ki ou ofer, ki bann airport i ofer, e i ede osi set bann standar e osi bann progranm pour elev tou bann airport. Msye Albert i dir ki menm si SCAA in en manm ACI pour plizyer lannen, pour sa progranm kot in ganny sa akreditasyon, i fek zwenn lannen pase. I dir ki zot in fer tou sa ki i annan pour fer pour zot kapab partisip dan sa progranm Customer Service Experience, akoz i santi ki SCAA i bezwen konmans prepar li, lefe ki pou annan sa separasyon byento ant regilater e servis airport, kot lo kote regilater pou al avek ICAO e servis airport li i pou al avek ACI. Sa Level 1 accreditation i en rekognisyon pour nou SCAA e i demontre travay ki airport, kominote airport, pa zis SCAA, kominote airport Sesel, langazman anver delivre servis pour kliyan. I annan wit diferan domenn ki ACI i regarde ler i pe assess customer service dan bann airport. E nou, nou'n konmans avek Level 1, nou pa kapab sote. Oubyen konmans anba, apre ou monte. Pour Level 1, i annan trwa domenn ki ACI i focus lo la. Enn se customer understanding, dezyenm stratezi, trwazyenm measurement. Savedir oubyen demontre konmkwa konman en airport, ou annan tou an plas pour konpran bezwen ou kliyan. E dezyenmman, ou annan stratezi entern ki align avek customer experience, apre measurement, bann survey, et cetera. La ki Sesel in ganny akreditasyon nivo 1 avek ACI, i fer ki in met airport Sesel lo nivo enternasyonal. Tou sa letan, menm si nou pa ti afilye avek sa progranm Customer Service Experience, nou bann achievement ti contain pour nou, nou kominote, nou, dan nou pei. I annan bokou ki apresye e i pa parfe, i annan bann travay ki nou kontinyen fer pour nou amelyore. Me la, ki sa i vedir, se ki nou'n ganny rekonnet lo en nivo enternasyonal. Bann airlines ki vin Sesel, ler zot pouvwar pour dir nou'n achieve sa ACI Level 1, e i donn zot serten konfor osi, satisfaksyon, e osi akoz zot osi zot partisipe dan sa leksperyans. E osi pour lezot airport, bann lezot stakeholders enternasyonal, ki demen, si nou anvi bann korporasyon pour amelyore. I annan bokou lekspertiz ki egziste, ki annan, ki nou Sesel nou napa, e ki ler nou anvi devlope pour al dan sa bann direksyon, e ler nou pou apros sa bann lorganizasyon enternasyonal, zot pou konnen ki nivo nou'n achieve. E touzour konsernan servis konsonmater airport, zis pour fer ou rapel ki an se moman i annan bann lakonpannyen aeryen ki'n redwir zot bann vol Sesel parey zot abitye fer tou le lannen pandan sa sezon. Sa i enkli Kenya Airways e Ethiopian Airlines. Emirates li osi in redwir son lakantite vol Sesel pour sorti 14 par semenn pour vin 12 par semenn. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, in donn son langazman pour Minister Ledikasyon etabli en platform pour donn loportinite bann zenn pour kontribye dan desizyon o size zot ledikasyon. Minis Valentin ti pe koz kot premye some ledikasyon lazenes ki'n organize avek sipor Nasyon Ini. Sa some lo ledikasyon lazenes in fer kot batiman SITE Mont Fleuri. Some ledikasyon lazenes ki'n fer isi Sesel anba tenm Negotiating a New Educational Landscape, i swiv lapel Sekreter Zeneral Nasyon Ini lannen pase pour ki ledikasyon i vin pli relevan e aksesib e ki zenn i ganny loportinite pour kontribye dan desizyon zot ledikasyon. Minis Justin Valentin in dir ki ziska prezan, desizyon lo ledikasyon in ganny formile dan en perspektiv adilt, me la in ariv ler pour pran en lot lapros. I annan en kantite konversasyon ki nou anvi fer avek bann etidyan. Nou pou rod sa striktir pour nou fer sa arive. Me malgre tou, nou pou bezwen realis dan sa vizyon, enkli etidyan dan bann desizyon ledikasyon. I pran en letan kot lavwa bann etidyan e lavwa bann adilt pou difere. Parey ki adilt i souvandfwa i difere dan zot lavwa. Nou ekspekte ki bann zenn osi pou difere antre zot. Sa i en keksoz enportan dan diskisyon. E sirman nou ava anmenn tou largiman lo latab e nou a rod en larmonizasyon dan bann diferans. Kordinater Nasyon Ini pour Moris ek Sesel, Lisa Singh, in fer resorti ki sa nouvo lapros kot zenn i kontribye plis dan desizyon zot ledikasyon i tre enportan pour Sesel. The message I hear consistently is the issue of human resource, finding the right profile, finding the right skill set, and keeping them, right? So I think this issue of how do we address this in a more robust way, but thinking ahead, putting the angle from what kind of education, what kind of resources do we need 5 years down the road, 10 years down the road, 15 years down the road, because the investments you make now in terms of the education, the kind of investments in helping the youth, the students bring the skill sets, competency will really lock you into the kind of how competitive your economy is. Plizyer topik in ganny diskite pandan sa some en zour, par egzanp, bann diferan model lansennyman ek laprantisaz, formasyon e loportinite travay, labi sibstans e lasante mantal, parmi lezot. Parmi bann envite ti plizyer minis, manm Lasanble Nasyonal, sekreter prensipal, dimoun ki ede dan lansennyman, serten paran e byensir bann zenn ki swa ankor pe lekol oubyen zot dan lemonn travay. Dan son rankont sa semenn, Konsey Minis in aprouv en polisi endistriyel nasyonal. Lobzektif sa nouvo polisi se pour ankouraz transformasyon ekonomik soutenab e kree plis loportinite lanplwa. Vis Prezidan Ahmed Afif i dir ki sa polisi endistriyel pou osi ede ogmant e diversifye lekonomi pei. Lezot pei otour nou, zot osi zot pe devlope. E i annan serten lendistri kot nou pou annan en lavantaz, pou annan serten kot nou napa en lavantaz, kekfwa prodiksyon, selman nou kapab annan en lavantaz spesifik ek Sesel, par egzanp. Tou dimoun, i annan bokou pei ki fer ronm, lalkol dan lemonn. Me Takamaka Bay, ozordi, atraver son brand, son kalite ki li prodwi son ronm, i enn parmi bann meyer dan lemonn. Alor, petet sa i en landrwa, en niche spesifik kot Seselwa in fer sikse. E alor nou krwar ozordi, enn bann landrwa kot Seselwa petet i kapab fer sikse, se valer azoute lo bann keksoz ki ou kapab azout valer lo la Sesel. So, nou krwar pour dir se sa bann fason ki nou kapab kree job Sesel. E par egzanp, en lot ki pe vin ase enportan, se bann sistenm ki prodwi lenerzi renouvlab, oubyen i sov delo, i konserv plis delo, bann fason konstri ki fer ou depans mwens, etsetera. Tousala se bann pti keksoz ki nou devret ankouraze, i azout valer. Lendistri touris ozordi, i anmenn deviz. Me selman souvandfwa nou tande pour dir zot pa pe kapab depans ase Sesel parski napa nanryen pour depans lo la. Alor, sa en landrwa ki petet nou devret promouvwar. Alor, sa polisi endistriyel li, i pou regard sa moman letan kot ou ete, e i dir kwa ki Sesel i devret al ladan, ankouraze pour nou kontinyen kree job, pour nou kontinyen anmenn deviz, pour nou kontinyen anmenn transformasyon ekonomik Sesel. Ozordi, le 15 Septanm, i Lazournen Demokrasi. Pour sa lokazyon, i annan plizyer lorganizasyon e antite ki'n anvoy mesaz. Sa parmi Biro Komisyon Eleksyon, Ombudsman e LDS, tou avek lanfaz mete lo partisipasyon zenn dan bann diferan devwar sivik pour asir en bon gouvernans pei dan lademokrasi. Sa i anliny avek tenm sa lannen ki Empowering the Next Generation. Komisyon Eleksyon in souliny lenportans partisipasyon zenn pour fer avanse lademokrasi dan pei, kot zenn i ganny ankouraze e ganny bann lankadreman neseser pour partisip dan politik. Tyermenn sa komisyon i dir ki partisipasyon zenn dan politik e eleksyon i tre enportan akoz i promouvwar langazman sivik ki ede enspir zot pour vin bann dirizan e osi devlop bann kalite dirizan. Komisyon Eleksyon i dir ki i reste angaze dan son zefor pour ankouraz plis zenn partisip dan eleksyon e lezot aktivite elektoral. I dir letan nou donn bann zenn sa pouvwar, sa i le sel fason pour garanti ki pei i kontinyen ganny gouvernen dan en fason demokratik. Komisyon Eleksyon i alor demann bann zenn pour vin devan e partisipe e anmenmtan zwir zot bann drwa e responsabilite ki garanti dan Konstitisyon pei. Touzour anliny avek tenm Lazournen Demokrasi sa lannen, Empowering the Next Generation, Ombudsman Nicole Tirant-Girardi i dir ki le 18 Zen 1993, pep Seselwa ti vot an faver Konstitisyon Trwazyenm Repiblik e an fezan sa, zot ti fer en swa konsyan ki kalite gouvernman ki zot anvi. I dir ki zot ti swazir en sistenm demokratik kot tou pouvwar i sorti kot lepep. I dir ki ler nou pe mazin lo tenm sa lazournen, i enportan pour mazin lartik 24 Konstitisyon lo nou drwa fondamantal pour partisip dan gouvernman. Ombudsman i dir pour donn bagaz sa prosen zenerasyon, nou bezwen pres avek bann zenn e fer remarke ki demokrasi i kapab fleri selman si nou montre nou bann zenn ki mannyer sa ki lepep i anvi ganny eksprimen libreman atraver prosesis elektoral ki lib e zis, ki determin sistenm politik, ekonomik, sosyal e kiltirel ki plis dimoun i swazir. E LDS i dir in rekonnet distans ki nou'n arive ansanm konman en nasyon e aplodi sak endividi e group ki'n kontribye dan sa traze pour fer nou pei ganny rekonnet konman en demokrasi modern e menm en legzanp dan bokou lenstans, par egzanp dan pasasyon pouvwar apre eleksyon zeneral an 2020. LDS i dir ki konman parti politik o pouvwar ki'n ranport eleksyon anba tenm Sesel pour tou son zanfan, sa slogan ganny swazir avek lentansyon pour avans nou demokrasi. LDS i oule ki tou Seselwa, depi zanfan ziska adilt, i pran son responsabilite anver son prop lekor, son fanmir, lakominote e pei o serye. I demann sakenn de nou pour desarz nou responsabilite konman en sitwayen parey lartik 40 nou Konstitisyon i demann nou. Larivyer i tenm Festival Kreol sa lannen. Lansman ofisyel sa 38yenm edisyon pou fer lo Zil Eve, Praslin. Se Sekreter Prensipal pour Lenstiti Nasyonal Kiltir, Leritaz e Lar, David André, ki ti devwal poster Festival Kreol bomaten. Larivyer i tenm 38yenm edisyon Festival Kreol sa lannen. Sete Sekreter Prensipal pour Lenstiti Nasyonal Kiltir, Leritaz ek Lar, David André, ki ti devwal poster sa festival dan en seremoni ki ti fer bomaten kot lotel Berjaya, Praslin. Larivyer ti sa landrwa kot bann madanm ek zenn fi ti zwenn, pa selman pour lave, me pour osi rakont bann keksoz ki ti pe pase dan vwazinaz. Sa se konsep ki fotografer Michel Desnousse, anba direktiv Ernie Mathieu, in demontre atraver sa poster. Lannen nou'n deside ansanm ek komite, nou'n pran en desizyon pour nou anmenn en pe dan lanatir osi. I annan keksoz remarkab ki ti vreman pase a sa lepok, kot an servan nou bor larivyer, kot nou ti lav lenz, i ti vreman osi enteresan, kot ti annan bokou ki ti pase dan sa lespas, ki ti anmenn bokou zwa de viv. E vwala kot met lanfaz lo bor larivyer pour sa lannen, i vreman sa tenm ki nou'n anvi eksplore. E anmenmtan pour kree sa, retourn en pe sa lanbyans dan lespri dimoun. E osi fotografer ki, mon ti pe direct tou keksoz, fotografer Msye Michel Desnousse, ki osi mon felisit li pour sa travay remarkab ki in fer anba mon gidans. Sef Egzekitif Seychelles Creative Agency, Emmanuel Douffet, i dir ki sa i kontinyasyon en seri poster ki ti konmanse lannen pase, ki demontre kiltir Seselwa. Nou bann poster i baze lo bann leritaz kreol ki nou annan, akoz nou moto se gardyen leritaz pour lenstiti. Alor ki nou'n fer, se lannen pase nou ti servi lafanmir, e nou ti servi dimoun Mahé dabor, en lakaz tradisyonnel. E sa lannen nou'n servi larivyer, lave, konman son tenm, akoz pour nou, sa i en keksoz ti tre enteresan, akoz si ou le, dabor larivyer ti parey social media, kot si ou ti anvi konn tou nouvel ki'n pase pandan en semenn, sa bann madanm i zwenn, sakenn pe koz lo kanmarad, nou ti anvi en pe sa tenm, e mon ti a kontan remersye bann dimoun ki'n volonter pour zot fer sa. Apre seremoni, sa lazans ti prezant bann partisipan en kopi sa poster ki'n ankadre konman souvenir. Nadège Medor ek Buddy Accouche i dir zot byen fyer ki zot in form parti sa levennman. Mwan mon byen kontan ki mon'n zwenn pour al fer sa aktivite, akoz pour nou montre bann dimoun ki mannyer nou bann dimoun lontan ti lave, ti napa masin, zot ti al dan larivyer. Menm ti annan angi, zot ti al dan larivyer pour lave. Be mon kontan ki mon'n zwenn sa mwan. E nou'n fer li byen pour nou, pour Praslin sirtou. A, mon byen fyer, vi ki premye fwa pour vin fer sa isi, e pour montre nou lafyerte Pralinwa. Mon byen kontan lo lapar tou bann Pralinwa. Aktivite Festival Kreol sa lannen pou konmanse le 26 Oktob e pou ale ziska le 31 Oktob. Pou annan aktivite lo tou le trwa zil prensipal, setadir Mahé, Praslin ek La Digue. Minis Lasante Peggy Vidot in zwenn son bann koleg sorti dan bann pei larezyon Losean Endyen pour en rankont ministeryel rezyonal lo sekirite saniter. Sa rankont in deroul Moris e in organize par en brans Komisyon de Losean Endyen e zot lentansyon se pour koz avek en sel lavwa an sa ki konsern lasante imen, zannimo e lanvironnman. Dan son ladres devan son bann koleg, Minis Vidot in met lanfaz lo sa lapros. In dir ki dezorme i devret annan en nouvo kolaborasyon ant sa bann pei Losean Endyen. Sesel in deza fini prepar en plan kooperasyon ant bann responsab lasante imen, zannimo e lanvironnman dan tou bann zil Losean Endyen. Pas en sware agreab, pour swiv lezot progranm lo SBC. Bonswar.